Diolch yn iweddio. Diolch yn ti unwaith eto ddiw am y fraint yma cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di tyrd lawr ein plith. Tywat y lan ysbryd arnom. I ni'n gofyn hyn ôl trwy enw a ceiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Eich atgoffa am gwahanol oedfaon fydd yn cael ei cynnal yn ystod yr wythnosau nesaf. Gwasanaeth y Pasg yn cael ei gynnal ar y 6 o fis Ebrill, sef nos Iau cyn Gwener y Groglith. Felly yma yn y capel am hanner awr 7 oedfa bregethu. Yna ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal Ebrill yr 20, sef y 3 nos Iau o bob mis yn y neuadd am hanner awr wedi 7. Ac hefyd blaen rybydd o noson o Emynau, sef mis Mai y 19. Nos Iau, mis Mai, 19, nos Iau yma yn y capel am hanner awr wedi 7. Ond ein hoedfa nesaf yn awn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i'r casgliad cael ei gymryd, ni aros ar ein heistedd i ganu Rhif 281 o arglwydd da ar y graffa dy wirioneddau gwew yn rymus ar fy meddwl i aros tra fwyf byw. 281, gyn ni aros ar ein heistedd. Bydd yn darlleniad o'r Efengil yn ôl Ioan y 7fed bennod. Cyn dechrau darllen yn adnod 32. Ioan, pennod 7, adnod 32. Y Phariseiaid a glywsant fod y bobl yn murmur y pethau hyn amdano ef, a'r Phariseiaid a'r archoffeiriaid a'n fynasant swyddogion i'w ddalef. Am hynny dywedodd yr Iesu wrthynt hwy, yr ydw i fi ychydig amser eto gyda chwi, ac yr wyf yn myned at yr hwn am hanfonodd. Chwi am ceisiwch ac ni'm cewch, a lle yr ydw i fi, ni ellwch chwi ddyfod, yna dywedodd yr Iddewon yn ei misg ei hunan, i ba le mae hwn ar fedr myned fel na chaffom ni ef, a'i at yr rhai sydd ar wasgar ymhlith y groegiaid, y mae fe ar fedr myned a dysgu'r groegiaid. Pa ymadrodd yw hwn, a ddywedodd e fe,
Chwi am ceisiwch ac nim cewch a lle rydw fi ni ellwch chwi ddyfod. Ac ar y dydd diwethaf, y dydd mawr o'r wyl, y safodd yr Iesu ac alefodd gan ddwedydd, od oes ar neb syched, neu deied ata fi ac yfed. Yr hwn sydd yn credu yno fi, megis diweddod yr ysgrythyr, afonydd o ddwfr bywiol a ddylifant o'i grodd ef. A hyn a ddywedodd e fe am yr ysbryd, yr hwn a gair hai a gredent yno ef ei dderbyn. Gan eto nid oedd yr ysbryd glân wedi ei roddi, oherwydd na ogoneddasid yr Iesu eto. Byddai bendith Duw ar iair sanctyddiad. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti o Dduw am y fraint unwaith eto o gael dod ger dy fron. I ni yn diolch am bob un cyfle o fedru galw ar denw ac i ymgynnull ynghyd i geisio dy wyneb ac yn gwybod o Dduw bod yna groeso i ni, bod yna dderbyniad gan ein bod yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist, trwy'r hyn oll a wnaeth ef ein mwy ni ac yn ein lle. I ni yn gallu dod o'th flaen yn dod fel dy blant o Dduw, rhai sydd wedi derbyn maddeuant pechodau, rhai sydd wedi golchi'n lan. Ac felly o Dduw wedi'n gorchuddio chlogyn cyfiawnder Crist. I ni yn gallu dod a'n mawl a'n deisyfiadau ger dy fron. Yn diolch i ti am yr efengyl sanctaidd, yn diolch i ti am yr holl fendithion sydd i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond hefyd o Dduw yn dod a'n deisyfiadau, yn galw arna ti'n helpu ni i fod beth ddylsen ni fod yn y dyddiau tywyll yma. I ni'n cyffesu o Dduw, i ni yn dadel di lawr dro ar ôl tro. I ni'n cyffesu'n bod ni'n tynnu'n golygon oddi arna ti ac yn gadael i anghryduniaeth a bydolrwydd a phleserau'r byd i ymyrryd yn ein bywydau ni. Maddau ni o Dduw bod ni hyd yn oed yn caniatáu i hyn i ddigwydd am ychydig, heb sôn am llawer o adegau yn ystod ein bywydau, ein bod yn tynnu'n golygon oddi arna ti. I ni yn gweddio bydde ti'n maddau ni o'r newydd ac yn ein bendithio ni ac yn ein argyhoeddi mewn fath ffordd, a byddwn ni yn dygeisio di gyda'n holl nerth, a byddwn ni yn dymuno sefyll yn fwy cadarn ac i addoli dy enw mewn ffordd sydd yn fwy pur. O Dduw, helpa ni i dy addoli di mewn ffordd sydd yn dyblesio di. O Dduw, na fydd na yr hunan yn dod i'n addoliad hyd yn oed, o Dduw, ond y byddwn ni yn dyrchafu enw'r arglwydd Iesu Grist goruwch pob enw arall. I ni yn gweddio felly am help yn hyn, i ni yn galw arna ti o Dduw yn y dyddiau, i ni fel petai wedi gyrru yr ysbryd glân i ffwrdd, i ni'n gweddio am nerth yr ysbryd glân, i ddod lawr i'n plyd, i'n helpu ni yn ein bywydau personol, yn ein haddoliad personol, ond hefyd yn ein haddoliad gyda'n gilydd, y byddwn ni'n gallu tystio dy fod ti wedi dod lawr i'n plyd, fod Crist yn dod yn fwy gwerthfawr i ni yn ystod ein hoedfawn. Wrth i ni ganu dy glodydd, y bydd am wybyddiaeth bod yna gor o ddifri, cor nefol yn ymuno gyda ni, wrth i ni ganu dy glodydd. Helpa ni o Dduw i deimlo dy bresenoldeb yma gyda ni. Ni'n diolch i ti am dy bresenoldeb, ond o Dduw gad i ni deimlo dy bresenoldeb mewn ffordd nad i ni wedi deimlo na'i brofi o'r blaen. Felly o Dduw, diogelan hamser hefyd cadwa yr un drwg i ffwrdd. I ni yn gofyn i ti'n harwain ni yn ein haddoliad, arwain ni trwy gydol y dydd ac yna trwy gydol yr wythnos sydd o'n blaen ni a'r wythnosedd sydd yn dod. I ni'n cyflwyno'n hoedfan arbennig o Dduw. Mor drist yw cyflwr ein gwlad. Mae mor aml bellach dim ond oedfan arbennig y mae pobl yn ystyried dod i'th di. Ac o Dduw, hyd yn oed mae'r dyddiau hynny wedi hen fynd. Nad oes awydd hyd yn oed i ddod mewn oedfa yn ystod y Pasg, oedfa adeg yn Nadolig, ychydig iawn i'r bobl bellach sydd hyd yn oed yn fodlon, rhoi awr mewn blwyddyn i ddod i'th di. Ond o Dduw, i ni yn gwybod hefyd, os yw dysbryd i ar waith, rwyt ti'n gallu agor llygad y deillion, ac yn gallu dangos iddynt eu hangen, ac yn gallu dangos iddynt ble y caint glywed am ffordd i achawdwriaeth. O felly tyrd, gweithio yn ein plith rho ffydd i ni ddisgwyl pethau mawr, a byddi di'n dod lawr ein plith. Bendithio bob un oedfa o Dduw, gad i ni deimlo dy bresenoldeb a thagosatrwydd gyda ni. Bendithio diogela ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni nawr gan i Emynau 185, Iesu nid oes terfyn arnat, mae cyflawnder maith dy ras yn fwy helaeth yn fwy dwfwn, ganwaith nag yw'n mhechod cas, fydd yn annwyl meibion dynion mwy athgar. 185 gyda sefyll i'w chanu. Testyn o'r Efengil nôl Ioan, y 7fed bennod ac adnod 37, Ioan 7 adnod 37. Ac ar y dydd diwethaf, y dydd mawr o'r wyl, y safodd yr Iesu ac y lefodd gan ddywedyd, od oes ar neb syched, deied ata fi ac yfed. Nawr y darn yma yn ddisgrifiad o'r hyn a ddywedodd yr Iesu ar ddiwedd gwyl y pebyll. Ac yr oedd yna amryw weithgareddau yn ystod yr wythnos yna, yn ystod yr wyl, roedd yna amryw beth yn digwydd, amryw weithgaredd, rhyw fath o gynhadledd fawr a lot o weithgareddau yn digwydd, drwy gydol yr wythnos a berthir amrywiol niferoedd o offrymau yn ystod y 7 diwrnod cyntaf. Ond yn ar yr 8fed dydd, ceir dydd o orffwys, cymanfa, sef rhyw ymgasgliad dwys o'r bobl ynghyd, reit ar ddiwedd yr wyl. Ond hyn byddai'n sicr ymhlith y dorf crefyddol yno, roedd na lawer iawn o wrthwynebwyr yr Iesu. Pobl crefyddol allech chi bron iawn dadle gallech. Dyna yw'r lle fwyaf peryglus oll. Lle sy'n fwyaf peryglus, lle chi'n cael y fwyaf o wrthwynebiad yn aml iawn yw ymhlith y crefyddol. Capelwyr, amryw grefyddoi ond yn sicr ar agosach chi'n dod at y ffydd Gristnogol, ar agosach chi'n dod at yr addoliad o Dduw y Beibl, yr Hen Testament ar Iddewon fan hyn, siwr o fod y fwyaf ffyrnig fydd y gwrthwynebiad. Lle nad oes na gwir ddeall o'r Efengil, fydd na atgasedd pur. Achos mae yn ei brifo nhw fwy. Achos mor grefyddol, mor foesol, mor dda, mor selog, yw eu safle nhw, yn eu crefydd nhw.
Ac yna chi'n dod ac yn gyhoeddi rhyw neges sydd yn debyg i'w neges nhw, ond maent yn gwybod nad ydynt yr un peth. Ac felly mae yn cyrraedd adre fwy yn diwe. Ac dyna pam yn hanesyddol, mae yna fwy o erledigaeth ymhlith yr eglwysi nac sydd nawr byd bron iawn. Erbyn hyn, yn ein gwlad ni o leiaf. Falle down ni rhyw gyfnod o erledigaeth yn sicr gyda safbwyntiau o anfoesoldeb ac yn y blaen, ac efallai fydd hwnna'n arwain at fwy o erledigaeth, ond ar y cyfan, does dim lot o ots gan y byd, beth ych chi'n credu? Maen nhw'n meddwl bod chi'n eitha cute, siwr o fod, os ych chi yn y gweithle. Ddim yn yfed, fi'n cofio yn ddiweddar nawr. Ddim yn yfed, ddim yn neud hyn o'r llall, ddim yn gamblo neu beth bynnag. A pobl yn edrych arnoch chi fel rhywbeth o symffagan ac yn meddwl, dyna neis. Hen ffasiwn, oedd mynd gi fel na. Oedd mynd gi ddim yn yfed chwaith, a ddim yn ei capel. A dyna'r lefel. Does dim atgasedd o reidrwydd o ran y safle yna. Nes bod rhywbeth yn taro adre, gewch chi ddim gymaint yn atgasedd. Falle down ni gyfnod pan fydd rhaid sefyll, efallai bydd pobl yn gweld bod ei safle anfoesol nhw neu beth bynnag yw'r peth ar y pryd, ac yna falle gewn ni fwy o erledigaeth. Ond ar y cyfan nawr, i chi'n ei weld bod yna rhyw fath o ddifaterwch, dim lot o ots dyn nhw beth i chi'n ei, cyn bellai bod chi ddim yn ymyrryd yn ei bywyd yn nhw. Bellai bod chi ddim yn ei wneud nhw deimlo'n anghyffyrddus. Ond dowch chi mewn i gapeli, neu hyd o capeli Efengyled bellach, i ni wedi byw mewn oes lle capeli oedd yn ryddfrydol, ddim yn credu'r Efengyl, ac maen nhw'n cysau Efengylwyr, achos yn pregethu rhywbeth sydd yn neud nhw'n deimlo'n anghyffyrddus. Ond bellach mae wedi dod mewn yn diwe i'r eglwys Efengyled. Does dim lot o gapeli o unrhyw fath ar ôl, ond o fewn yr eglwys Efengyled nawr i chi'n ei weld, mae'r fath fydolrwydd i'w gael, mae'r fath dilyn llwybr byd ac addoli mewn pob math o ffyrdd, ac yna pan i chi'n pregethu rhywbeth, nhw'n mylicio fe. Wrth gwrs bod nhw'n mylicio fe. Os mae'n taro adref. Yr un yw'r patrwm. Yr un yw hanes yr eglwys wedi bod erioed. A dyma beth oedd fan hyn. Yr oedd y crefyddwyr yn ystod wyl grefyddol yn casau'r Iesu. Adnod 11. Yna ar Iddewon a'i ceisiasan ef yn yr wyl ac yddewedasan, pale mae e. A murmur mawr oedd amdano ef, ymysg y bobl cynnes rhai ddywedant, gŵr da yw, ac eraill ddywedant, nag eithir twyllo'r bobl yma e. Na gymysgwch yn doedd e. Hynny, ni lefarodd neb yn eglur amdano ef rhag ofn yr Iddewon. Ac yna, chi'n gweld y gwir broblem. Rhai yn hoffi, rhai ddim. Ond yr arweinyddion crefyddol, yr rai fwyaf crefyddol. Yr diaconiaid, yr henuriaid. Ond nid yw hwnna yw hanes yr eglwys? Beth ni wedi gweld yn aml iawn? Henuriaid yr eglwysi yn dechrau gweld balchder crefydd ac yn dechrau gwrthryfela a chosi erledigaeth. Dyna yr un yw'r hanes, ond beth ni'n gweld fan hyn, yr arweinyddion crefyddol. A dyma beth ni'n gweld adnod 32, y Phariseiaid a glywsant fod y bobl yn murmur y pethau hyn amdano ef, a'r Phariseiaid a'r archoffeiriaid anfonasant swyddogion i'w ddalef. Ond serch hyn, yn hytrach na throi gefn tuag atynt a'i gadael, estyna wahoddiad llawn gras i'r bobl. Oedd ddim yn ei hofni nhw. Fe nath ymestyn allan. Safodd e'n gadarn. Nath ddim newid yr neges. Ond fe roddodd gynnig yr Efengyl. Ond dyma'r broblem. Mae cynnig yr Efengyl yn dramgwydd i lawer. I'r gau proffeswyr. I'r gau, yr rhai sydd yn rhodio'r hyd llwybr crefyddol Efengyled, ond heb wir ddeall, mae gwir gwahoddiad yr Efengyl yn dramgwydd iddynt ond diwedd. Dyna yw gwastad yr hanes. Ond i rai, maen nhw'n ymateb, a dyna beth ni'n gweld fan hyn, roedd rhai yn meddwl mai dyn da oedd e, roedd rhai yn meddwl mai dyn drwg oedd e, ond y problem oedd y crefyddol. Gadewch i ni symud ymlaen. Yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar proffwydoliaeth yn ail syched ac yn drydydd gwahoddiad yr Efengyl. Wel, yn gyntaf, proffwydoliaeth. 500 o ganrifoedd ynghynt i'r diwrnod pan ynganwyd y geiriau yma. Bu Haggai y proffwyd ynganu'r geiriau o galondid i'r bobl. Yr oedd na, os ewch chi'r Hen Testament, fe newch chi ddarllen e.
Fe bledia ar gweddill, yr rhai oedd ar ôl, a oedd wedi dychwelyd o gaeth wedi barhau ag adferiad o'r deml. Dyma be mae'n ei calanogi nhw. A mae'n calanogi'r sawl oedd yn isel, roedden nhw'n teimlo'n ddigalon am olwg y deml. Ac felly mae Hagai yn dod ac yn trial codi i hysbryd nhw. Yr rhai oedd ar ôl, Hagai 2, adnod 6 i 9. Cynnes fel hyn y dywed arglwydd y lluoedd. Dyma beth mae Hagai yn dweud wrth y bobl. Dyma beth mae Hagai yn dweud oedd yr rhai oedd yn weddill. Yr rhai oedd nawr yn teimlo'n ddigalon ac yn gweld mae pethau'n edrych yn ddi. Edrychwch ar y deml ac yn y blaen ac yn y blaen. Mae ni mor wan efallai. Ac yn cynnes fel hyn, mae Hagai yn dweud, fel hyn y dywed yr arglwydd y lluoedd. Unwaith eto, enid fechan yw a mi a ysgydwaf y nefoedd a'r ddaear, a'r môr, a'r sychdir, ysgydwaf hefyd yr holl genhedloedd a dymuniant yr holl genhedloedd a ddaw, llanwaf hefyd y tu hwn ag ogoniant. Medd arglwydd y lluoedd. Mae pethau'n mynd i wella. Eiddo fi yr arian ac eiddo fi yr air, medd arglwydd y lluoedd. Ac yna hwn adnod 9. Bydd mwy gogoniant y tu diwethaf hwn na'r cyntaf, medd arglwydd y lluoedd. Ac yn y lle hwn, yr hoddaf dangnefedd, medd arglwydd y lluoedd. Nawr, beth oedd hwnna? Yr oedd Hagai, yr oedd neges Mesianaidd, proffwydodd. Proffwydodd y neges hon, bod nhw ddim yn bell bron iawn, i'r union ddwrnod, i'r union le, proffwydodd Hagai'r geiriau yma. Yn y fan a'r lle, yn yr ardal, i'r dydd, 500 o flynyddoedd, i'r dydd bron iawn. Nath Hagai ddweud, mae yna ddiwrnod yn dod. Bydd mwy gogoniant y tu diwethaf hwn ar cyntaf. Mae pethau'n mynd i wella yn trial calanogi nhw. A ddim yn gallu dweud mewn 500 o flynyddoedd, ond mewn 500 o flynyddoedd yn union, oedd yn gallu pwyntio, mae pethau'n mynd i wella. Peidiwch a digoloni, y mae'r Iesu yn dod. Ac yno, yr oedd Iesu ar ddiwedd gwyl y pebyll, 500 o flynyddoedd i'r dydd i'r lle, yn sefyll fel cyflawniad o'r broffwydoliaeth y proffwydodd Hagai. A beth i ni'n gweld yw, mae amdano fe y cyfeiriau Hagai. Ymhlith yr arweinyddion crefyddol, ymhlith yr archoffeiriad, ymhlith y capelwyr, ymhlith y pobl sydd yn credu mewn Duw, ymhlith yr rhai oedd yn aberthu ac yn gosod pethau lan i Dduw ac yn gweddio, ac roedd ganddyn nhw weddiau i'w weddio yn eu hoedfaon nhw, ymhlith rheina i gyd, yr rhagrithwyr, balch i gyd, crefyddwyr, ymhlith rheina i gyd, roedd Iesu Grist yn sefyll ac yn dweud wrthyn nhw, fi yw cyflawniad proffwydoliaeth Hagai, yr un i chi'n gwybod amdano, fi yw e. Ac felly yn y fan ar lle mae'r Iesu, mae yn arwydd y cael, fe gen i weld nawr, ac ar y dydd diwethaf, y dydd mawr o'r wyl, y safodd yr Iesu ac a lefodd gan ddywedyd, od oes ar neb syched deied ata fi ac Yfed. Mae'n dweud y geiriau yma, mae fel petai yn dweud wrth y dorf, edrychwch, amdana fi y cyfeiria proffwydi'r Hen Testament. Amdana fi maent yn sôn, dwi wedi dod i gyflawni'r proffwydoliaethau. Hyd yn oed wrth i'r arfer ar wyl y pebyll, oedd na arfer pryd hynny yn ystod yr wythnos, o'r offeiriaid yn mynd lawr at Lyn Siloam, gyda ffiser neu cynhwysydd o air, fel bwced o air. A beth oedd yr archoffeiriad yn neud? Cario'r dŵr o Llyn Siloam, ac ar ryw orymdaeth fawr yn ystod yr wythnos yma, gyda gitgyrn yn canu a phobl yn bloeddio yn llawen, ac yna'n arllwys y dŵr ar waelod y poeth offrwm. Roedden nhw seremoni arbennig. Ond byddai hyn yn arwydd o cael i'r Iddewon yn atgoffa'r bobl o'r bendithion i'w cyndaden yn yr anialwch. Bendithion y dŵr yn llifo o'r graig. O, dyna mor bwysig yw dŵr yn yr anialwch, a pan lifodd y dŵr allan o'r graig, chi'n cofio'r hanes? O, mae'r Iddewon yn cofio nôl. Mi roedden nhw'n gweld arwydd y cad, yr digwyddiadau yma yn ystod i cyfnod yn dod o gaethiwed ac yn y blaen. Mi roedden nhw'n hoffi cofio, mi roedden nhw'n dweud oedd eu plant ar adeg y Pasg ac yn dweud hanesion
dod o'r aifft ac yn y blaen. Felly mae'r Iddewon yn hoffi gwneud y pethau yma yn iawn, yn dweud hanesion. O ffordd yr oedd Duw yn ymyrryd. Ac yma, y dŵr yn arwydd y cael, achos yn cario'r dŵr i'r poeth offrwm, roedd hwnna'n atgoffa nhw o'r dŵr yn yr anialwch ac sut o'n nhw Duw wedi darparu ar eu cyfer nhw. Ac felly'n pwyntio at fendithion ysbrydol oedd I ddod yn oes y Meseia. Mi roedden nhw'n edrych ymlaen i'r Meseia ddod. Ac felly roedd rhain I gyd yn bwysig. Ac felly, wrth ei gwahodd I ddod ato ef I yfed, mae'r Iesu fel petai yn dweud wrthyn nhw, onid ydych chi yn sylweddoli mae ata fi y mae'r arfer yma yn pwyntio, wrth i'r offeiriad gasglu dŵr o Lyn Siloam, mae pwyntio ata fi mae e. Chi'n llawn crefydd, chi'n llawn yr holl seremonia yma, yr itgyr yn bloeddio dros y lle, pawb yn llawen, ac chi'n neud yr holl beth yma, ond amdana fi I chi'n cofio. Mae'r dŵr I chi'n cario i'r poeth offrwm yn atgoffa chi ohono fi, y Meseia, dyna'r holl bwrpas. A mwy na hynny, nid yw dim un o'r pethau chi'n cofio am eich cyndadau yn yr anialwch yn ddim byd ar wahân yw harwydd o cad yno fi. Mae pob hanes yr Iddewon yn arwydd o cael pan dim ond yn ganolog yno fi, sef y Meseia. Ac felly fe gymerodd Iesu'r cyfle ar ddiwedd yr ŵyl yng nghyd-destun hyn oll awneithant, yr aberthu. Mae'r holl aberthu, sawl aberth y dydd. Beth yw hwnna arwydd y cad o'r Iesu ar y groes? Ond o'n nhw'n mynd I weld e, doedden nhw ddim yn I ddeall e. Yr holl aberthu, y dŵr o Lyn Siloam, y cofio nôl am hanes eu tadau. Ac felly yng nghyd-destun hynny cymerodd Iesu'r cyfle i'w gwahodd I ddod ato fe. Yr un y cyfeirio y pethau hyn oll. Dyna be mae Iesu Grist yn gwneud. Yr oedd yn sefyll na'r ddiwedd yr wythnos. Ac ar y dydd diwethaf, y dydd mawr o'r ŵyl, y prif ddwrnod, y safodd yr Iesu, ac a lefodd gan ddywedyd, od oes ar neb syched, deied ata fi ac yfed. O'r oedd arwydd o cad hanesyddol fan hyn. Dyma I chi ganolbwynt hanes y byd, a mae'r Iesu yn atgoffa nhw. Mae'r holl beth yn pwyntio tuag ata fi, ac felly mae'n defnyddio'r darlun o ddŵr ac yn dweud, dewch ata fi ac yfwch. Mae yna gyfle I chi fan hyn, a chi wahoddiad. Fe gyda chi ni symud ymlaen yn ail syched. Unwaith eto, os ych chi'n darllen llyfrau Iesu'r ail. Iesu'r ail eto'n dweud, bydd yn ddiddorol gwybod sawl gwaith mae wedi dweud hyn. Dwi ddim yn gwybod, ond mae fel petai bob adnod dwi'n dewis I bregethu arno, neu siarad amdano mewn ambell I oedfa, mae Iesu'r ail yn dweud hwn mor aml. Y dyle'r adnodau yma hefyd gael eu hargraffu mewn llythrennau o air. Gwahoddiad sydd yma, llawn, gwahoddiad rhad ac am ddim. Yr oedd yn ddarlun addas iawn. Yn sicr, yng nghyd-destun y casglu dŵr o Lyn Siloam I gyfeirio ato ei hun fel y ffynon y dyfroedd byw. Iddynt ddod ato fe I yfed ohono fe. Ond hefyd mae'n addas mewn gwlad lle nid oedd gormodydd o ddŵr. Mae'r holl ddarlun yn un wych ond yw e. Ac yn y wlad honno, doedd dim llawer o ddŵr a'r tywydd yn boeth. A gallech chi ddadle, mae pwysigrwydd yfed dŵr yn bwysicach iddyn nhw nag I ni. Mae'n bwysig I bob un person yn byw. Ond pa mae'n boeth, mae'n bwysicach tôn. Dwi'n chi'n colli'r lefelau dŵr yn y corff. Mae'r rhaid cadw lefelau dŵr lan. Ac felly chi'n chwysu fwy ac mae'r tywydd yn boeth. Mae'n bwysig yfed yn diwedd. Ac felly roedd hwn yn rhywbeth real iawn iddyn nhw. Nhw'n deall e. Yr oedd yn angen rheidiol, rhaid cael dŵr I fyw. Ac felly pwysigrwydd y darlun ysbrydol. Yr oedd pawb yno'n clywed y geiriau yma. Pawb mewn angen o'r dŵr yma. O syched corfforol yn brofiad ofnadw yn diwedd. Pan ni'n dod yn ymwybodol o syched corfforol, mae'n gweithygu. Pan chi'n gwybod bod syched arnoch chi. Mae wahanol pan mae angen dŵr arnoch chi. Falle bod chi'n sylweddoli am tipyn a bod eich pen yn dechrau brifo.
A falle ar ôl awr neu ddwy, chi wedi sylweddoli chi'n mynd i yfed digon ac felly chi'n neud y pryd ni, ond falle ddim wedi bod yn poeni rhyw lawer amdano fe, ond pan chi'n dod yn sylweddoli, chi angen dŵr, a falle bod dim dŵr ar gael, mae'n dod yn fwy o broblem a mae'r ymdeimlad yn gweithygu. Ac yn mynd i'r fath bwynt, mae'n annioddefol os yw yn ddifrifol, os nad oes dŵr ar gael. Ond mae'r syched y cyfeiriau a Crist amdano llawer mwy difrifol na'r syched corfforol. Mae marw o ddiffyg dŵr corfforol o syched yn dod pan mae syched corfforol arno chi, ac nad ydych chi'n gallu cael dŵr, fe fyddwch chi'n marw, bydd eich bywyd yn dod i ben ar y ddaear ar ryw bwynt. I ni'n gwybod hynny. Os nad oes na lefelau digonol o ddŵr yn y corff, fe fydd bywyd yn dod i ben maes o law. Ond i farw o syched ysbrydol, o ddiffyg dŵr ysbrydol, yr hyn y mae Iesu Grist yn ei gynnig, mae hwnna yn fwy na dod â bywyd ar y ddaear i ben, mae e'n gam i golledigau trygwyddol. Nawr, mae hwn llawer mwy difrifol na syched corfforol. Ac eto, beth ni'n gweld, fe welwn ni lawer ac yn iawn i trial dod a digon o ddŵr i bawb yn y byd, a mae'n bwysig, ond yn aml iawn, dyw pobl ddim yn sylweddoli. Beth sy'n fwy pwysig yw'r dŵr ysbrydol. Mae angen dŵr corfforol ac i ni am i bawb ac fe ddyle pawb yn y byd cael dŵr glân i'w hyfed. Ond yr hyn sy'n bwysicach na'r cyfan yw'r dŵr ysbrydol. Ac eto, does fawr ddim sôn am hynny. Fydd lot o ganolbwyntio ar y pethau eraill, ar y corfforol, ond pryn fydd y sôn mae peth sy'n fwyaf pwysig. Achos mae diffyg y dŵr ysbrydol yn mynd i arwain at farwolaeth, ond dim dim ond marwolaeth y corff, sydd yn rhywbeth falle 100 o flynyddoedd ar y fwyaf, ond bydd yn farwolaeth tragwyddol, cosbedigaeth. Ac mae angen y dŵr yma ar bob un. Ond dim ond rhai sydd yn teimlo'r syched yma. Trwy waith yr ysbryd glân yn agor llygaid yr enaid ac yn dangos iddynt ei pechod, ei hangen, maent yn dod i weld ei cyflwr, ei syched, ei trieni, syched ysbrydol. Ond yw e beth mae'n cynnwys? Os chi'n gallu dirnod, mae'n ddigon hawdd gallu dweud os rhywun yn sychedu'n gorfforol, fe welwch chi'r gwefusau yn sychu. Fe fyddwn nhw'n edrych yn wan i ddechrau da. Os yw e'n gwlad poeth, fydd y croen yn llosgi ac yn y blaen, ond chi'n gallu gweld maen nhw'n sych. Fydd nhw'n gallu siarad yn iawn, fydd y geg yn sych. A fydd na drafferth, a fydd y corff yn gwanhau. Mae'n ddigon rhwydd i gallu dirnod hwnna. Sym eisiau chi fod wedi cael gradd mewn meddyginiaeth i gallu nabod hynny. Mae'r arwyddion yn amlwg, ond yn ysbrydol. Mae syched ysbrydol. Mae syched ysbrydol ar un lefel, mae hwnna gan bawb, ond dyw'r mwyafrif ddim yn sylweddoli hynny. Fydd mwyafrif pobl Caerdydd heddi, mae syched ysbrydol arnynt, mae angen dŵr ysbrydol arnynt, dyn nhw ddim yn sylweddoli hynny. Ac felly maen nhw'n cario ymlaen â'u bywydau yn ddigon hapus i byd. Ond pan fod na waith ysbrydol, a pan fod enaid yn dechrau sychedu, mae'n arwyddion. Fe welwch chi bryder am yr enaid. Dyma chi arwydd. Dyma chi un o symptomau syched ysbrydol. Mae yna bryder am yr enaid. Mae argyhoeddiad o bechod. Mae yna deimlad o euogrwydd am bechodau. Pechodau nawr, pechodau'r gorffennol. Efalle ofni pechodau'r dyfodol, ond gan amla fyddwch chi'n pechodau'r gorffennol. Fe fydd na rhywun yn dechrau cofio nôl ac yn dechrau teimlo'n euog ac fydd y baich yn drwm ac yn ei tynnu nhw lawr. Ac yna fydd y syched yma i'w weld mewn dyheuadau am faddeuant, am leddfu'r syched, am fodloni'r syched, ac am heddwch cydwybod. Dyna be bydden nhw'n sychedu amdano. Maen nhw eisiau rhywbeth i ddatrys y broblem. Y boen yma, mae'r boen yn drwm. Mae'r euogrwydd yn llethol. Mae'r cydwybod yn pigo. Ac maen nhw'n dyheu am rhywbeth i leddfu'r peth. Da ofyn os yna rhywun sydd yn gwrando efallai, sydd yn sychedu fel hyn. Yn peri chi fod yn llwythog ac yn flinderog baich drom ar eich enaid. Mor wan ydych, nad ydych yn gwybod pa le i droi hyd yn oed. Wel, fe ddylse pawb fod ar syched yma am iachawdwriaeth, ond yn hytrach ceir syched am bethau eraill. Beth i ni'n ei weld gan amla heddi yw syched am bethau'r byd. Ac mae hyn
yn codi dychryn arnoch chi, achos i chi'n ei weld yn y byd, ond i chi weld yn yr eglwys hefyd. Dyma beth sydd wir yn canu'r clychau yna, y larwm o bryder am gyflwr yr eglwys heddi. Achos mae'r syched yma i'w weld yn y byd, ond mae i'w weld yn yr eglwys hefyd. A pan i chi'n gweld yn yr eglwys hefyd, yr un mor amlwg ag yn y byd, mae yna rhywbeth mawr o'i le. Achos i chi'n gallu nabod rhywun sy'n sychedi'n gorfforol. Mae'n ddigon hawdd i nabod rhywun sy'n sychedi'n gorfforol. Chi'n gwybod bod angen dŵr arnyn nhw. Ac ar y cychwyn, chi'n rhoi mymryn o ddŵr ar ei gwefusen nhw efallai. Ac mae hwnna'n lleddfu rhywfaint ar y peth. Ac chi'n mysio rhoi gormod neu fydden nhw'n sal. Ac maen nhw'n cael sipian ar y dŵr. Mae angen dŵr. Mae'n ddigon hawdd. Ond pan i chi'n ei weld yn yr enaid, i chi'n gweld y byd yn sychedu am bleser. Ond pan i chi'n gweld yr eglwys hefyd, yr rhai sy'n proffesu yn sychedu am bleser, pethau'r byd, ni bron iawn yn gallu dweud bod economi'r byd o wlad yn cael ei redeg ar syched am bleser, ond yw e? Maen nhw'n gwybod fel i wneud i. Mae'n hysbysebion trwy'r amser. Ar y teledu, ar y radio, ar y byrddau mawr wrth i chi gyrru'ch car, i chi'n gweld e. Nawr maen nhw'n electronig, a chi'n gweld nhw'n goleuo lan yn bob man. Chi'n gweld e trwy'r amser, os ych chi yn gwylio rhywbeth ar YouTube, a chi'n gweld rhyw fideo byr, ac yna o fewn 2 funud, mae yna rhyw hysbyseb yn dod lan, a maen nhw'n hysbysebu rhyw bleser i chi, rhywbeth i werthu, rhywbeth i neu chi deimlo'n well, rhyw wyliau, rhyw beth bynnag yw e, rhyw brofiad, rhywbeth pleser, ac yn gan amla yn yr oes hon, mae wedi mynd yn anfoesol hefyd. Pleserau derbyniol, a pleserau chwantus anerbyniol. Chi'n gweld syched am arian, syched am anrhydedd, mae hwn yn rhemp, ond yw e? Am statws, chi'n ei weld yn bob man. Y syched i cael adloniant. Dyna beth chi'n ei weld yn y byd, dyna beth chi'n gweld mewn eglwysi bellach. Adloniant. Oedfaon, lle mae'r ifanc yn cael cymryd rhan. Chi'n mysio gadw neb mas. Chi'n mysio upsetio neb. Chi'n cael pawb i cymryd rhan. Os oes talent da chi, dewch mlaen i'r blaen. I chi ddangos eich talent i bawb. Os chi'n gallu canu, fe gewch chi ganu gan. Os chi'n gallu actio, fe gewch chi actio. Os chi'n gallu chwarae offeryn, fe gewch chi chwarae offeryn. Cyneuon, fydd yna feddwl dwys yn mynd ar y tonau'r cyneuon mwyn wneud yn siŵr nad oes dim byd yn mynd i wneud i neb teimlo'n euog yn y canu, ond yn sicr wneud i bawb teimlo'n hapus, achos beth i ni eisiau yn yr oes yma, mae mor anodd byw yn y byd yma, beth i ni eisiau wneud, ni eisiau pawb i fynd o'r oedfa yn teimlo'n hapus. Ni eisiau pawb i teimlo'n gyffyrddus ac yn wedi cael ei calanogi. So, ni ddim eisiau neb i teimlo'n euog, ni ddim eisiau neb i teimlo'i pechod, na beth ni eisiau, dewch gyda'n gilydd i gyd addoli, maen nhw'n dweud, a beth i ni'n cael amser hyfryd yn ein cwrddenni, a newn ni alw yn Gristnogaeth, achos ni wedi dod â enwau crefyddol ac enw Iesu Grist mewn i ambell i gan. Dyna beth mae'r byd yn neud, dyna beth mae'r eglwys yn neud. Does dim gwahaniaeth rhwng yr eglwys na'r byd bellach. Mae syched am bleserau'r byd. Ym mhob man. Pryd welwch chi rhywun diwetha sy'n sychedu am Grist, ac am sancteiddrwydd, ac am cydwybod wedi leddfu, ac am ei pechodau wedi maddau. Pryd welwch chi na diwetha? Ni'n mynd i weld bron dim. Achos mae syched am yr hysbysebion mewn mob man. Mae'r oedfaon y capeli wedi llenwi'n oedfaon ni gydag adloniant o bob math o bethau. Chwarae crefydd fel yr archoffeiriaid, fel yr Iddewon, fel y Phariseiaid, fel pob un crefydd sydd heb Iesu Grist yn ganolog. Beth yw e? Chwarae a chrefydd. Matthew 5:6, gwrandewch ar hwn. Gwyn neu byd, yr rhai sydd arnynt newyn a syched am gyfiawnder, canis hwy a ddiwellir. Dyma i chi yr rhai sydd wedi ei bendithio. Yr rhai sydd â newyn a syched am beth? Am adloniant, am bleser, am statws, am arian, am wyliau, am ymlacio, enw da, swydd well. Na, gwyn neu byd. Y rhai sydd arnynt newyn a syched am gyfiawnder. Allech chi newid hwnna os ych chi moyn i am Grist. Yr un yw'r ystyr. Ar y ddewyd yw hyn. Dyma yw'r efengyl. Cynnes hwy a ddiwellir. Pa mae yna wir geisio, pa mae yna wir syched,
mae'r diwedd wastad yn mynd I fod yn dda. Achos mae'r addewid, os ydych chi'n sychedu, rhaid bod yr ysbryd glân wedi agor eich llyged ac wedi rhoi y syched. Os ych chi wir yn sychedu. Cynnys hwy a ddiwellir. Eseia yn dweud yr union yr un peth. Eseia 55, y ddwy adnod gyntaf, o deiwch i'r dyfroedd. Bob un y mae syched arno. Ie, dyma chi wahoddiad. Deiwch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno. Ie, yr hwn nid oes arian ganddo. Deiwch, prynwch a bwytewch. Ie, deiwch, prynwch wyn a llaeth eb arian ac eb werth. Paham y gwerwch arian am yr hyn nid ydyw fara, a'ch llafur am yr hyn nid yw yn digoni, gan wrando, gwrandewch arna fi a bwytewch yr hyn sydd dda ac ymhyfryded eich enaid mewn broster. Dewch at Grist. Dyna'r ateb bob tro. Dyna'r ateb i'r rhai sydd yn sychedig. Dewch at y dyfroedd, dewch at Grist. Dewch heb eich gweithredoedd da. Dewch heb arian. Dewch heb unrhyw beth. Dewch yn waglaw. Dewch a'ch pechod. Dewch, cyffeswch. Does gen I ddim byd, ond I le chi'n dod at Grist. Peidiwch am mynd at gapeli. Peidiwch am mynd at grefyddau. Peidiwch am mynd at athroniaethau. Na dim byd o'r fath. Dewch at Grist. Wrth gwrs, dewch I gapel lle mae Grist yn cael ei ffregethu'n ffyddlon. Ond dim y capel sydd yn achub. Dewch at Grist. Dewch at droed y groes. Dyna beth yw'r dyfroedd. Dyma yw'r dyfroedd. Dyma beth oedd Iesu Grist yn sefyll o flaen y dorf. Llawn rhai oedd yn ei gysau. Rhai oedd yn ei hoffi fe. Rhai oedd yn ei garu fe. Ond llawer oedd yn ei wrthwynebu fe. A fe ddwedodd e, dewch ata fi yfwch. Achos amdana fi chi'n cofio. Chi'n mynd sylweddoli na. Amdana fi chi'n cofio. Yn eich gwyl y pebyll. Yn eich holl seremoniau, yn eich holl aberthu. Mae'r cyfan yn pwyntio at Grist. Felly dewch ac yfwch ohono fi, wel, I orffen yn drydydd, gwahoddiad. Ac ar y dydd diwethaf, y dydd mawr o'r wyl, y safodd yr Iesu ac a lefodd gan ddywedyd, o does ar neb syched, deied ata fi ac yfed. O mae roi gwahoddiad yr efengil mor bwysig, mor drist, sut mae yna elfennau wedi troi cefn ar wahodd pobl I ddod at Grist. Sym os lle dwi'n darllen Gaerdyw, dwi dal ddim yn gallu deall o ble maen nhw'n cael y fath gai a thrawiaeth. Mae'n warth yn dwi. Beth yw ein dyletswydd ni o'r pwlpid? Dewch at Grist. Beth yw ein swydd ni? Gwahoddwch pobl I ddod at Grist. Dyna'r unig gobaith sydd ganddyn nhw. Sa'n ni'n chwarae, sa'n ni'n mynd I trio wneud mor anodd I bobl I gredu ac wedyn ni'n defnyddio rhyw athrawiaeth, ni'n dweud ni'n credu sofraniaeth Duw ac felly ni'n credu fe ddown nhw os maen nhw fod I ddod. Mae yna rhyw ddadleuon anhygoel. I ni yn credu yn sofraniaeth Duw, ond I ni hefyd yn credu yn ngorchymyn Duw I ni gyhoeddi Crist fel nath Iesu Grist ei hun. Dewch ata fi pawb sy'n flinderog. Dewch yfwch ohona I. Dyna beth sy'n rhaid I ni wneud. Mae rhaid pledio gyda pobl. Dewch at Grist. Mae eisiau deffro pobl. Mi eisiau siglo pobl. Mi eisiau dweud wrthyn nhw, chi sydd wedi gwneud proffes sydd yn chwarae gyda'r byd. Chi sydd yn meddwl bod chi'n iawn a chi wedi cael rhyw yswiriant o ysbrydol. Dewch at Grist. Mi eisiau deffro nhw. Sylwch, clywodd y dorf geiriau'r Iesu. Ymhlith y dorf yr oedd rhai oedd yn ei hoffi fe, rhai oedd yn ei garu fe, rhai oedd yn ei gysau. Roedd yr archoffeiriaid yna, roedd y cyfan yna. Allen ni ddim dweud, wel, doedd yr garnran, doedd ddim yn mynd I ddod I gredu, wedi cael rhyw switch, wedi switcho bant a ddim yn mynd I clywed geiriau'r Iesu. Wrth gwrs ddim. Safodd yr Iesu a fe Pregethodd e'r cyfan. Clywodd y dorf eiriau graslon yr Iesu. Yr rhai oedd yn ei wrthwynebu fe hefyd ac rhai a fydd yng ngholledigaeth tragwyddol. Fe glywon o'r gwahoddiad, ond fe wrthodon o'r gwahoddiad. Ond mor bwysig oedd y gwahoddiad. Mor bwysig oedd y gwahoddiad. Fe safodd Iesu Grist ar ei draed I wahodd nhw. Fe safodd fel bod pob un yn gallu ei weld a'i glywed ac yna sylwch hwn ac a lefodd.
Fe lefodd yr Iesu. Fe blediodd fe wahoddodd hwy I ddod I fodloni y syched oedd ar ei hyneidiau, gwybu yr oedd y bobl ar ei ffordd adre, ac felly pwysig iawn oedd clywed y geiriau yma o fywyd, o obaith, iddynt ystyried ei hyneidiau, achos o'n nhw'n mynd I fynd, o'n nhw ar fi'n mynd, y pobl crefyddol, roedd angen iddyn nhw glywed, felly safodd ar ei draed ac fe lefodd. Mae Matthew Henry ar yr adnodau yma'n dweud, cariad at eneidiau yn peri I bregethwyr fod yn fywiog. Wrth gwrs, dwi wedi cyfieithu fe'r Gymraeg. Triwch darllen yn Saesneg, ond wrth I fi gyfieithu yn fras, mae'n dweud hyn. Y mae cariad at eneidiau yn pregethu I bregethwyr fod yn fywiog wrth wahodd pobl I ddod at Grist. Pam? Achos mae'n bwysig. Achos does dim byd fwy pwysig na hyn. I ni ddim yn chwarae gyda athrawiaeth. I ni dal yn credu yn sofraniaeth Duw. Ond I ni'n credu yng ngair Duw hefyd. Ac mae'r alwad wedi dod I wahodd pobl I ddod at Grist. A dyma beth nath Iesu Grist fan hyn iddo ei hunan. At bob math o bobl. Ac mae'n sefyll ar ei droed ac mae'n llefen dyn nhw. Roedd hanner blwyddyn arall cyn y byddant yn mynechu gwyl arall, a bydde llawer ohonynt yn ei bedd erbyn hynny. Dyna'r broblem. Mae'r gwyliau yma'n digwydd yn achlysurol yn ystod y flwyddyn, ond roedd yr Iesu yn gwybod, mae 6 mis cyn fydd na wyl arall, ac fydd na nifer fawr o'r rheini yn y bedd. Bydden nhw wedi dal rhyw afiechyd. Bydden nhw wedi gwanhau. Bydden nhw wedi anadlu hanadl olaf ac bydden nhw wedi claddu. A fydd e'n rhy hwyr. Ac felly wrth i'r cryfyddwyr fynd o'r wyl, fe nath Iesu Grist sefyll lan a dwedodd wrth nhw, dewch ata fi. Yfwch. Yfwch ohona fi. Deied ata fi ac yfed. Dyna beth mae'n dweud. Ac felly da oedd ei gwahodd wrth adael. Fe lefodd gwahoddiad, yr oedd am I bawb glywed, mae pawb yn ddiesgus. Mae wahoddiad I bawb ddod ato ef. Ac wrth yfed ohono ef, be mae hwnna'n golygu? Mae'n un peth yn I fod â syched, ond dwi ddim yn ddigon da cael syched, achos mae'n rhaid I cael syched ac yfed. Rhaid cael y ddau, yn does? Ydych chi ddim mynd i'ch bedd a dweud, wel, oedd syched anna I. Achos dyna beth fyddwch chi'n neud yn gorfforol, os ydych chi'n dweud, wel, o leia, roedd syched arno fi, o'n I sylweddoli bod angen dŵr arno I, ond nes di yfed? Naddo. Wel, dyna pam ti di marw. Dyna beth sy'n digwydd yn gorfforol, mae'n rhaid I yfed, dŵr. Ond yn ysbrydol hefyd, mae'n un peth I dweud bod syched, ond dewch at yr un sydd yn gallu bodloni'ch syched. Ac wrth yfed o Iesu Grist, be mae'n olygu? Mae'n golygu credu ynddo. Cymeryd yr hyn y mae e'n cynnig I ni ein hunan. Dyna beth yw yfed. Mae fel cael gwydren o ddŵr fan hyn. I chi gallu cymryd y gwydyr o ddŵr. I chi'n ei gymryd atoch chi ac I chi'n ei lyncu fe. Mae'n dod yn rhan ohonoch chi. Ac felly yw credu. Chi'n credu be mae Iesu Grist wedi wneud drostoch chi. Ac I chi'n ei gymryd I chi eich hunan. Achos ohono ef y cawn bywyd. Ac nid oes bywyd ar wahân iddo fe. Fel bod rhaid cael dŵr i'r corff I fyw, rhaid cael Crist I gael bywyd ysbrydol. Does dim dŵr arall ysbrydol. Does dim dŵr arall ysbrydol I gael. Mae yna lot o weithgareddau crefyddol chi'n gallu wneud, seremoniau. Yn yr Hen Testament, o'n nhw'n aberthu, a pob math o bethau chi'n gallu wneud, a mae'r Iddewon yn gallu wneud nhw, pob crefydd yn gallu wneud nhw, ond does dim byd yn mynd I weithio. Does dim gweithred grefyddol yn mynd I weithio I achub enaid ar rhan I Grist, sef y dŵr o'r ffynon ysbrydol. Crist, beth mae wedi wneud drosom. Mae'n golygu gosod pob ymdrech bersonol o'r neilltu. Mae'n golygu cydnabod mae yn unig gall ddiwallu fy anghenion. Beth yw fy anghenion? Dwi'n frwnt, dwi'n euog, dwi'n golledig, dwi'n pechadur yw fy enw. Does dim gobaith I fi cael bywyd tragwyddol am addeuant pechodau.
Ond I chi'n dod I gydnabod mai dim ond Crist, dim ond fe sydd yn gallu dod a diwallu'r anghenion. Dim ond fe yw'r un sydd wedi dod I fodloni gofyn yn y tad am berffeithrwydd. Rhaid cael fel cynrychiolydd un perffaith. Dim ond Crist gall wneud hynny a dim ond fe nath e. Ef yw'r un sydd wedi cymryd ein cosb am ein methiant I gadw'r gyfraith. Dim ond un oedd yn gallu cymryd y gosb yn ein lle ni. Dim ond un yn yr holl hanes y byd. Does neb wedi gallu dod yn agos i'r beth. Does neb yn mynd I gallu wneud e. Ond dim ond Crist oedd yn gallu cymryd y gosb yn ein lle ni ar y groes fe roddodd ei ddwylo pur ar led. Ac yno tywalltwyd I gofaint y tad ar ei fab ac fe gymerodd e'r gosb yn ein lle. Dim ond ef sydd yn peri ei fod yn bosib I ni dderbyn maddeuant. Ef yw'r un sydd yn dod â heddwch rhwng ni a Duw. Ceir pob bendydd ysbrydol i'r enaid trwy Iesu Grist. Popeth yn Grist. Dyna pam fe yw'r ffynon. Dyna pam mae gwahoddiad I ddod ato fe I yfed. Dyna pam ni'n dweud dewch at y groes. Chos wrth droed y groes gallwch yfed ohono. Mae yna sawl darlun yn does wrth droed y groes. Wrth droed y groes mae yna ffynon o waed. Y gwaed oedd yn pistullo lawr. A trwy'r darlun honno ni'n cael ein golchi'n lan. Mae yna faddeuant I ni. Achos bod Iesu Grist wedi cael ei gosbi yn fy lle. Mae'r darlun wrth droed y groes y ffynon o ddŵr. Ni'n gallu yfed ohono fe. Mae e wedi bodloni'r cyfan. Mae e wedi wneud y cyfan. Be dyn ni fod I wneud? Dewch ato fe. Ac yfwch ohono. Dewch ac credu ynddo fe. Felly does dim syndod Iesu Grist dweud o does ar neb syched deied ata fi ac yfed. I ddod at Grist. Dyna chi wahoddiad. Dyna beth yw'r efengil. Dyna beth yw pob oedfa efengil. Yw gwahoddiad I ddod at yr un sydd wedi darparu iachawdwriaeth. A yn yr achos yma, y darlun yw dewch I yfed ohono. Dwi'n ofyn wrth gloi, oes syched arnoch chi? Oes syched arnoch chi nid am adloniant, nid am bleserau, nid am statws, ond oes syched arnoch chi am gyfiawnder Crist, am ei berffeithrwydd e. Wel, os oes na, dewch ato fe. Dewch trai fod yn agos. Galwch arno, a pwyswch arno ac yfwch ohono, ac yno fe fydd. Fel mae Iesu hun wedi dweud, gwyn ei byd, y rhai sydd arnynt newyn a syched am gyfiawnder. Pam? Pam mae gwyn ei byd? Canis hwy a ddiwellir. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr efengil sanctaidd, yn diolch I ti am y groes, yn diolch am y ffynon o ddŵr, y ffynon o waed, I ni yn diolch am yr holl ddarluniau yma, ond I ni yn diolch I ti am Iesu Grist. Mae ynddo ef ceir pob bendydd. Teir trwy dy lanus, bydd arwain yn eidiau a droed y groes. I ni gofyn hyn o'r trwy enw a ceiddiant ein hadrwydd Iesu Grist. Amen. Wel, I orffen gan i'r emyn rhif 303. Pam o pam bechadur cyndyn, pam y colli denau drud. Mae dy grewr heddiw'n gofyn pam yr ymgyndynu cyd. 303 gan I sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd lan fod gyda chwi all hyd byth.